Ur d-kkin ara, jamais. Possible. Muḥal. Never. Never. Aha, kra wali kan akka. La yiwen d achanteur. Traktur daɣen, ula d tettnazen daɣen, traktur. Aha, yettchanti. Ah ouais. Yebɣa ad k-iẓer. D achanteur-agi, yeɛni, d achanteur neɣ? Icebba ya Rebbi ɣer ssilmi yettɛawad i tiyaḍ. Wid yettleqqimen, ttɛawaden-as i iɣsan. Imgaden-nni neḥwaǧ ɣer. Ad t-id-skecmeɣ. Ini-as ad d-iruḥ, ad sleɣ akka cwiya. Ad xaqeɣ. Cwiya. Agi. D amiri mehbel, a Rebbi. Merḥaban, merḥaban. بسم الله الرحمن الرحيم. A lmir, nekk mačči sid lwali, ad teẓreḍ. A sidi lmir. Ɛeslama. Azul fell-ak weḥd-k. Ah oui. Sans plus. Sans plus. Zemreɣ ad truḥeḍ. Ara ad k-d-iniɣ d acu, a sidi. D acu? Anwa i m-markin tura dagi mi d-tewwḍeḍ tura? Aǧi wagi ilaq ad t-ẓreɣ. Fessus. Ad t-id-waliɣ. Fessus, ha? Ad t-id-waliɣ mliḥ. Teɛǧeb-iyi lḥeṭṭa-ines. Ah ouais. Alo. Amuqel kan a sidi lmir. Tourni, tourni. Tourni. Allah ibarek, artistique. Voilà, medden ttawin l'artistique deg wul, wigi ttawin deg uɛrur. Allah, Allah. La mudda. Acu tebɣiḍ? Sɛiɣ ccerṭ d afessas. Anda yella? A sidi. Bɣiɣ ad ɣenniɣ. Ḥseb ad tɣenniḍ. Ixuṣṣ-iyi umundul. Amundul? Sɛma dagi di la mairie yiwen. Arju, yesɛa ṣaḥit yiwen di l'armoire, ad t-id. Ay, dɣa igerrez. Ma yuga-t-id ad nruḥeɣ. Ah oui, ulac ṣaḥit ur yettɣenni. Twalaḍ, yexli yakk taddart yerna ikemmel-iyi. Iban, iban. Iban. Ahani ula deg-s qufeṭ Ramaḍan. Yalla tura kan ad k-sleɣ a mmi, sɛiɣ l'oreille musicale. Ɣur-k a sidi lmir, acu kan, acu ad txedmeḍ? Ah, nekkni anda la ukersi ad t-nekrazi. Ah oui, wigi ḥemmlen ad krazin akersi. Une fois ad d-rtin-as ad ten-krazin. Krazi, krazi. Ah, a sidi lmir. Sawi kan tqelbeɣ tineqqiḍin. Qleb-itt-id, qleb-itt-id. D ataftar, d ataftar-agi tettqeddimeḍ. Yalla. Yuhu. Qu'est-ce que c'est que? D acu s-wigi? La voix, bɣiɣ la voix, bɣiɣ tinqiḍin. Voilà. La voix. La voix. Ɣenni wa! Je m'excuse, ḥbes, je m'excuse. Tusiḍ-d ar dagi lḥanan u ccabab, jamais ad tt-neǧǧeḍ a mmi. La mairie-agi tefka-yak 3 ɣef 0, ɣef 10. Tzemreḍ ad tḥawleḍ. Ur tesɛiḍ ara la voix, tazwara, ur tesɛiḍ ara la conjugaison, sin, l'orthographe-nni ulac. Tis rebɛa, ad truḥeḍ ma ulac ad k-rekḍeɣ, akka trekḍeḍ akersi-agi. Ad yebqa kinna. Yerked akersi. Kini, kini. Wagi iban ar Belɛiṭuc-nni yeḥfeḍ. Demi potion, va. Tura leɛnaya Rebbi, wi d-yusan tura ad iɣenni, kini, ẓriɣ akken d tiselbi. Ur bɣiɣ ad ruḥeɣ s axxam-nwen, tugi yemma-m, wten-iyi seg ubalkun s ṭumaṭic. Kini, kini-agi, ur izga, asmi icennu, kini cfiɣ-as i baba, yufa-yi-d yebdik s umundul, acu amundul? Tabidut n zzit. Lexyuḍ. Ciṭ n tencirt-agi i s-rreɣ i Reẓwi, lefranat ibilut. Yalla, den, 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 den. Acu iḍfer i d-yewsa yiwet i yesteɛkaz, baba yesqewqiw. Ad ḥaḍen ifassen-iw. Nekk ɣileɣ afafa-nni, yenna-k ruḥ smeḥ ɛfiɣ-ak. Netta xaṭi, yenna-k ad k-ṭeḥḥren ifassen-iw. Iḥerr-iyi. Acu yerwi, iwet-iyi azal. Ccah. Awi. Ruḥ ak ya Rebbi, ad tuɣal d lmir. Ah, Laṭif. La cwiṭ. Ad ssiwleɣ wala nniḍen. La cwiṭ, la cwiṭ. La cwiṭ.